Ramno bí ngokké purapé yokla ngolu Bidya Jogeshi hémpé ngoluk pénamar. Bíro aminém Kening Doley émdak. Kairo aminém Ajit Doley émdak. Odokké dolung so amin Jogi Huti. Bíkké yoknam 14-15 din koi lagbo. Hello, bisire ong takam kumríksudung, ngo Ranu Kumar bí, odokké kumríksudung Solise Rostar Boy YouTube channel sopé. So guys, siroké video sé okkom nolu mérupé, siroké video sé aipé médírpénam doyingko, Dhakuakhana ngolukké Jogi Huti émnam dolung rokké ngolukké Kevin Doley émnam tani dé 14 din ko ikabo yoknam. Édéméng bíkké bottén kaiyé, kangkanopé bím makunam bibostang ko iladung, odokké sémupé ngolum YouTuber ém jonaila ngolu video ngém molupénam idung. Odokké, please guys, nolu okoloi kabék daggom, idé Kening Doley mé nolu kangkanopé nolu magap gela, sé number so nolu jogajog sém ibidé ko émna ngo médak. Odokké Mising régam bíkké kaidé, bottén kaidé okkom na luton, okkom na luman, édé yokné bíro dokké Kening Doley mé, Mising régam okkom na jonaiton ajjoko video sém kapolai. Ngokké purapé yokla ngolu Bidya Jogeshi hémpé ngoluk pénamar. Bíro aminém Kening Doley émdak. Kairo aminém Ajit Doley émdak. Odokké dolung so amin Jogi Huti. Bíkké yoknam 14-15 din koi lagbo. Odokké bí malangkul palangkumala. Sémpé WhatsApp, Facebook lo mégolík bidung. Tani réhin ajjoko okkaida aigam mangai. Gíso gímur gídak. Odokké sékoi parak gomsin sogap gela, sé number sopé phone bilang gomla kumpal du. Odokké Mising régam luto tattoi bapa, bíkké bottén kaidé okko okkom na lutoji, Kening Doley émnam tani dé. Ajjoko mane tani dé, édé kídí gustomang mane gísu gímura émna. Odokké okoloi gíkason, okolopé gípíngkason supak pésin mane ka koboram pangkumala buluk idade kangkanopé ngoluk YouTuber taniyém alosonang gela video ngém monamém agerém ger. Odokké Mising régam ngo, nolu ayopé tattoipé, sékoi okoloi kabék daggom sé tani sém lékoda kato, screenshot sém kato, odokké sé number so kangkanopé nolu jogajog bimílo, ayopé émna médang. Odokké Mising régam ngosin odokké tekkul bachula lugema video dé ségung abong, odokké please anu bias dé please like and comment and subscribe pénam dém ajjoko sin mitpan joka, odokké sémupé ainam aimang update ko nolum binam légang appíngé support to kamna ngo lupa. Odokké Mising régam sémmong lugela ngo maboro. Ngok amin Ajit Doley. Pub Dhakuakhana Jogi Huti dolung sokké, ngokké bíro ako yoklayang. Ngo sé bíro rok photo malik gela. Ana por sob ekai joji kabék kamílo phone bilang kona, ngo nolu kolo ba kumpal.